Kok Tripura nai tong nai joto takuk tei bukuk song ang nor ni loge tongo mol song aw ang hai no hai Tripura sa ni dukho birman kosto bial nor ni buskang mangpli tubui tongo abong kha thangnai killao bo killa area proper area bo o hospital chomuni bo abhai khe road block khlai kha tei ni bial ni bagai tei ni jongjal bagai tei kaham nang jangnai kurai ni bagai demand khlaimani bagai borok road block badong kha abo hai kheno tini mangpli nugai man khana tini hai no hai dewan bc na nang bc dewan bc by khobjak nai tholibari kamini lukurok tongko song lukurok borok ni khadumung lama buskango lama kucharo borok ni khadumung hunung lai khanai di borok ni golarok akorok borok tek rok tubuai borok ni dukhoni birman sarkar ni thani thulani borok baidong kha borok ma phunu kha amni bagai no borok bosak din romai bosak sal romai abo hai khe je toini bial mani srai sana bagai borok no protest tarok no ang chaitok nai sunani bagai ke yang kebangma office thangnai rok master rok hai keba kebangma yang lai sok thainai rok kuchakha o lama block mani bagai amani bagai no borok no sunglai no tamni bagai borok lama ka sona nangkha region tam de norok tini poitani simi abai ken norok lama ka somani root block khlai mani satani simi na ke norok jeng to saiman khan norok tini bagai no root block khai khana ke besak din romai abai ken norok tini junggal mani 2 mas ni simi 2 mas angka 2 mas yani 2 mas angka ke o 2 mas ni bisingo norok bo jaga ni tei nangkha abong ke u wate phai pro wate ni te ya sa go ke ya te phai ang klai ba u te slung ni te bo ban gan ta ro te kuri aro ni nungo ke te tor khang ke te aro ni bu te ham ya hawo abo ni bagai bo horo dera bo ni bagai te bu tabuk tin supply na sing tongo ke ba tabuk jeng nai sing tongo tini emle rongo video no nai sing tongo abro phaya sa jeng i aro ni u lama ni jeng kutulia tabuk ke bo sok phaya ko prosesan ro ke no sok phaya ko tabuk pulis ro phaya ke oino ro ke phaya khota jeng nai sing ma ro u emle ro ko phaya ko video ko phaya ko bro phaya sa jeng u lama wo jeng thui phana tong nai jeng bo hak mai ke jeng aro jago jeng tong nai ke agiwo taklai se Lok Sabha ni election paidrop paidrop ngai thangkha Lok Sabha ni vote election rok to vote na rakhana sabana board ria sabana board abo to nok ni ব্যক্তিগত ব্যাপার ke অবশ্যই nok ni kami rogo hai khaban rok ni elaka rogo vote prochar khaini ke kok rok ketai rok norok no kok langkhana thai ka neta rok apro election rogo sawo toiro nai hinoi sawo toiro nai lama ru nai tere nai no tak pojonto chini no parani lama bo hamya ko toibo manja kota aboni jeng bakha dukho ongo tabok tui simaya tagle lama ni bokok ya tui simaya lama le ya bat ki u tui simaya jeep u tui chini jeep aboti tabok se tui maya khongge ba tabok teng lama ka sota ni bumong ani bumong ke sorry bumong takuk tei bukuk song norok saiman khana borok ni dukhoni kok borok ni bukhai yok mani borok ni kok saiman khana election pro rogo neta petwa rok o kami o hap phaika kami o habo bot prochar khainani phayo borok ni kongsa bot sanani phai tongo o parao phia tabuk sak jora Tiprasani kami rogo thangdi ham khai angya Tiprasani ham khai mantri tongo travel minister tongo kabangma tongo phia borok ke VIP karo AC romo borok achuk tongo VIP live borok ni live mathang tongo phia Tiprasani jengjal ke nuklia netaro abhai kheno tabuk sak jora borok khungni 7ta simi borok o lama borok bacamani borok ni khadum phulnani tabuk sak jora kebo sok phaya kho
SDU Hindi, BDU Hindi, local neta Hindi, MLA MDC kebo chok phaya kho. Abani bagai no narona mampli tubui tongmani. Narona mampli tubui tongmani naidi. Boroni tek rok, boroni gola rok. Tei kurai, tabuk, tei silangma boroni bagai. Tei kurai ingke chini lama thangmaya. Abai kheno ini Holibari ni lukurok, pal ke borok, lama kecarok borok, root block hai ni bad dong kah? Kayak yang ni takut orang bisa tinggal no. Oke, abah hai ke norok tabuk tu lama sibuk ni tangkah. Yang ni bebau school rok bot dong ni tangkah na. Yang ni botangnya tangkah na bazar rok bot dong. Pura bot dong. Kena lairu. Oke, norok tu ini bagai no jumlah bagai no norok lama blok klay mani. Oke, tabuk sang cora sabo norok no nain sai sok pai. Sagra koi sopaya tu. Pulis rok hai ka, jono sung hai ka. Teman blok hai, tu ini bang mahu kata tu. 2 mas dora kabok. Wanita omoya, maya. Sar. Norok nubai man kana chini sar kilani BHC chairman borong kunang bagan hori bosok paika boya ni no kami bini kami o area ni no kami kelayo bini bo office thana ni kana ke tango ni elek ni borok borong ni khadum kunuk lai kha lama kucharo bacha wai borong ni tek ro gola ro aro bera wai borok bacha khana tango jungjalo nang khut soyong aro tongo bo ma tango kok sana mo chu hamno sei angto bishoy angsia তিনি হঠাৎকে ফঙসে খবর মানে কথা যে অফিসও আংতো সব সময় দङ এই ও বতেনো আং লাইসো দङ বেলিনো তবু আংনো খবর জানতে ভাইকে ও বিষয়নাতে আং সলিউশন পাঠাইলে খবর জানো ইয়া Oke, nang tabuk do, nang saksa noro bacawai, nang pai kerba. Boroni dukhora binmaro nukhana. Tamorok solution bukhak kong nini tolong theke. Obo to kini bising nong nai. Proses ta khainai. Oke. O age proses ta khaijak. Oke pipe roja koro pipe se khokjang te lokal. Oke pipe khokjago. E pipe khok. Oke sam khaimaya. Ke sarkari ni mane rok se khokang ke ba. Lokal borok. Oke kisah dili hata. To proses ta khai tong. Oke jam bai kok saja wadah DWS ini lo khaira lah oke agensi rok khaira ini lo officer nih officer sok kana ini menang cewek simrang harfa gai mohe uju thora uju nang khomang nang he lu he nani kam nanu problem macam kaya sino amna musuh he kan apa kita nang te ikan famni omnung te tam kahinan toru da blok ngai protestar ngai ing tihi election kan reng teu tuine na pe kai lampuin na pe kai ti atun hi anta mukwang hiru bok thokana nang tang ti nang khom imong nirang chong mukirang ino mahima sunga mate ro hanggai selada changlai mulai papa kon kala mona to kaiman supply thakam kaiman dia kai to office kan kiam de kono khabar kahel mangai kaiman kham kan ni kian protein jama kahel mangai sar ini ing ti chu resolution kham kai petang ti SGU ikan bijuan kai petang ti hangai te hanin mo atun jro hi kamlar thoi mang nung teng jam to sin to road block hi
kai thong ti pai ये रिल कमाना ते लगे लगन ये डिपार्टमेंट है कम निकलू को सक्सेसफुल कमाना ये होते कि कना खन माने तक्षा kan होते हैं खाने में का बता जगह तो हम ini te imo to hi ini to solution mo chang thia मत एसडीएम एसडीओ हंगा डीडब्ल्यूएस की चुन मिल का कोंटा ताही डिपार्टमेंट का ताही मुसु से मत सिलेन के तक चुन खाते तो मान थे yang उन्हें कहते हैं एजेंसी है जे पाइप वाई अमहिं के pina mane thai tu konta puri man nok ta ya मान नोकिया काम को o gro bai kisa sa खरासिंग को सामु सेंगनाय जेंगाय परे सामु सेंखे लगे लगे माननाय khana ni sini boro man sinai tei nang jang nai man sinai ba boro ni DWS department ro borok samung तिनी न फाइटंगो फाइटंगो एजेंसी रो फायै अब पाइप राउ ड्रेन फाइनाय जा samung start insai ti sini khana no tei man thok आगे स्टार्ट होजा ओ पाइप माय ने बगै अब सामु खाय yang Ani ta humsam na na. belai belai no bai Kum the mung. taku tei bukuk song norok saiman khana chini sak bai thang bo sok phai ka chini kilani bechi chairman borom gunang bagan hori mol som babu saka chini ni simi DWS department rok je supply nos tongmani abo snamani borok phai tongo hinai sawo ge thran khana ni simi no borok ni jongjal tei rok man thok snai hinai hi bo kok langmani ge haifano borok ni khadum mani ge tei mane sak ya karya jeng lama no kasuna hinai borok kok sawo chini sa ni buska no borok kok sawo haifano borok officer rok no nasing tongo borok phai tongo DWS ni SDU engineer phai tongo borok no nasing tongmani ge teibo buska ngo mangpli tamo update tong norok no mangpli tibui tong nai norok no phunu nai ge tini tabuk ni asin hustung tongbai Ani ta put dige no na. Kharjo no gai ni. Mutel chin, dia mutel ni. Kangke ba oro lama ka subja khada. 2 mas ka kha tei maya ngu. Nge senam nai nei tong mang senam ya. Tei maya tei wa tei tei ro ga ala sa gai si tei nung se. Apane ba na jang lama ka subja go. Ta ke ba ta pok jara sata simina pung sata simina jang aro asok tongmani ke bo chini khobor na phaya SDU bu phaya BDU bu phaya blok borok bu phaya ke bu phaya aro officer borok bu phaya aboni bangina jang aro tungkho tak dosta lai tungkha root block bad dong ya sekang norok office rogo resolution rok desi rohor kha rohaja tamo respond rok senam phainai nei senam phaya waisa phaijak bayota burong ke phaya senam ya o lama ke bo thangma lama ayang ni to bazar thangma lama digi amo tei duro ompirok thung lai thangma na ta oro war kham farm ta notun diwan bari wo chini supply nok tong mani jagata jengke ani kami ke harung kami tholibari ta tholibari age ke supply ni tei kaham ke nungmani tabuk ke supply ni tei rok phailia abhai da ge o 2 mas romai no rok bo jaga ni tei nangkha jeng ba yang watei rok phayang ke ba watei tei ro la jagai nungata age jeng ga tisnamani waisa thangmani gonda kaisa pirok phaina mani gonda kaisa 2 ganta nang oro ni tei khogai si jeng nungu hani bagai jeng kosto ma khainai oro jeng lama ka subja hota o road block o norok sabono lai soro sabono kaso norok joto no ka soja khata jeng ge patient rok no student rok no ke tud kaso na borok no lai sudero o amo student ro rugi ro ke lai ro hota tabak sok jora prosason ni hoite sabo sok phai ka norok no naina ni koi no sok phaya ko police rok simin tong koi no sok phaya borok to borok ni duty no khainai no ge norok ni main demand ke tamo jeng demand ba tei mana muchugo tei nana muchugo tei supply rok sanamna muchugo ta tabuk sabono nasing tong naro jeng ba SDU BDU rok no nasing tong ta jeng ba bro bai kisa malai kok sana muchugo ta jeng borok sai de man ka ro root block khlai hinai naro sai de maya jeng sia khobor sinaya khobor si maya ko bro bai malaya khongki ba khobor de hor khaborok no khobor le ro hojak na boi jeng le ro hoya kho asikta Pulis tarik lah. Nini bumong ani bumang milarani mulso